Chaypachamantam qallarirqa wiñayta hatu-hatun Tawantinsuyuyku. Ñakariranikum kay pacha atipayta suyuyku kananpaq, chankakunapa yachananta, qari-qari awqalliqkuna, mana kamachikuykuna. Paykuna saqiwarqaku ancha yachaykunata. Qalay ruwasqayku kunan ancha yupaychasqa, ancha sumaq pacha, allin allpa, chanin llaqta. Willkawamanpa pachanqa hinaqa hukllam. Del 28 al 29 de julio, ven y revive con nosotros la legendaria batalla entre dos culturas milenarias, Inca, Chanca. Disfruta de esta gran festividad llena de tradición, fuerza y majestuosidad que nos muestra la grandeza de un imperio y el Inca Pachacútec. Vive el Vilcas Raymi.